Mólstyrkur einstakra jóna. Þegar jónaefni leysast upp, fer styrkur jónana eftir efnaformúli efnisins. Til dæmis í einsmólar NaCl lausn er styrkur Na plus 1 mólar og styrkur Cl mínus 1 mólar. Í einsmólar lausn Na2SO4 er styrkur Na plus 2 mólar út af því að við erum með tvöfalt fleiri jónir af Na plus heldur en SO4 mínus. Og því er styrkur SO4 2 mínus 1 mólar. En við skulum skoða þetta hérna í sýnidæmi 4.12. Hver er mólstyrkur hvorrar jónar sem koma fyrir í 0,025 mólar vatnslaust af kalsín nítrati? Fyrst þurfum við að átta okkur á því hvaða efnaformúlu við erum með. Við erum með kalsín nítrat sem er CaNO3-2. Þar að segja við erum með Ca2 plus plus NO3 mínus. Og við sjáum að styrkur Ca2 plus að hann er hérna það sama 0,025 mólar. En styrkur NO3 mínus er tvisasinnum 0,025 mólar eða 0,050 mólar. Og það er bara út af því að við þurfum eða við erum með tvöfalt meira magn af þessum jónum hér á móti þessum hérna jónum. Hér erum við Ca2 plus, hér erum við með NO3 mínus og fyrir hverja eina jón af þessu þurfum við tvær jónir af þessu hérna efni. Þetta er alveg eins og þegar við vorum að skoða mól, að við erum með H2O, við vorum með eitt mól af því, að þá vorum við með tvö mól af vetni á móti einu móli af súrefni. Og ef við ætlum að telja eða skoða öll atómin, þá værum við með þrjú mól af atómum ef við værum að slíta þetta allt í sundur. Alveg sérna. Þú ert með einhvern mólstyrk, þú ert með einhvern styrk af einhverju í einhverju lausn. Og ef þú ætlar að taka það í sundur, að það er lausni sem þurftir tværa á móti hver einni svona að þær eru þá tvöfalt fleiri. En hér höfum við annað sýnidæmi. Finnið mólstyrk einstakra jóna þegar 32,7 gram af barium nítrati eru leyst upp í 500 millilítrum af vatni. Við byrjum á því að finna formúlu, jónir og formúlumassa á öllu efninu. Í fyrsta lagi er efnaformúlan BaNO3-2. Þannig við erum með jónirnar Ba2 plus og svo erum við tvisasinnum NO3 mínus. Við reiknum út formúlumassan og fáum út að hann er 261,3 amu með því að kíkja í lotukerfi og mólmassin er því sami 261,3 nema með grömm per mól einingunni. Því næst finnum við fjölda móla. Við erum með massan deilt með mólmassa og fáum út að við erum með 0,125 mól. Því næst finnum við mólstyrk efnisins og það verður að passa að gleyma því ekki að breyta millilítrum í lítra af því að einingin er mól per lítr. Þannig að við sjáum að við erum með 0,125 mól sem fengum út hérna deilt með 0,500 lítrum hérna, 500 millilítrar er hálfu lítr. Og við fáum út að mólstyrkurinn er 0,250. Svo
svo finnum við mólstyrk jónana. Þannig að við erum með mólstyrkin á þessu efni, hérna, þessu hérna efni. Hann þetta, hann þetta. Og svo ætlum við að leysa þetta upp í vatni og það losna tvær nítrat anjónir, eins og við sáum hérna, tvær nítrat anjónir fyrir hverja barium kadjón. Þannig að bariumið, það sama bara og mólstyrkur efnisins út af því að þú með fyrir hvert eitt barium ertu með eða sem sagt þið getur hugsað það líka, hér bara eitt barium hér eitt efni og því mólstyrkurinn svo sami en nítratið það tvisu sinnum fleiri nítrat jónir heldur en barium og því margföldu við mólstyrkin með tveimur og fáum út 0,500 mólar.